Dacha. Diagwit Stefan. Tamish ag immert. Hans Bree. Neil Dacha. Te gadi the counter sugarha. Slán Lat. Slán. Seo iad ver gander sugarha a chalini. Ceart go Lord. Okay. Lehéad de Bhío. Slán Dasha. Slán Steffi. Tá sé seo bronach. Ceart go Lord am le taringt. Siodit. Taringian tú le scuam. Agus siodit. Tá smuoineh agam. Dasha gau. Smínamh den scóis sin. Oopsies. Ouch! Cod. Hi. Tá sé seo dolacha. Té arás go dtí de cheantar sugartha. Ceart go Lord. Slán a chara. Am dun bhreicfeasta. Bantatnamh as the vela. Go raibh maith agat. Tá sé sin go maith a cábhfuil an baine? Cut, Bo Fear. Go raibh maith agat a bhó. The bhreicfeasta Dasha. Tá sé sin d'éisteanach. Burger chomh mór sin. Braithníonn sé chomh maith. Tá smuoineh agam. Oopsies. Diagwit. Steffi, ní féidir leat a bheith an seo. Té arás go dtí de cheantar sugartha. Ceart go leor, slán. Slán. Sin níos fearr. Ní arís. Am scéalaíochta. Fado, bhí banfransa darbh anam labubu. Agus bhí si ina cónaí is. Le go leor conini. Seo ar seans, caithfimid rud éigean a dhéanamh. O'Neill tá sé rólóidir. Tá sé mo cheall. Woo, rinne mé é.
Chadatá siúl a bhuine an bhfuil rud éigen siúl agah. Níl aon rud. Ceart go leor a fáistí tá sé in am ceardíochta. Diagwich, ba wadlam seachada iontas a urdú. Se, go raibh maith agat. Ó, tá duine éigen ag an doras, ba mé arás go lua. Ceart go leor. Ba chóirdún rud éigean a thógáil le chéile. Cínta, ba chóirdún iarracht a dhéanamh. Ó, an iontas é seo domsa? Tóg fumid. Drehead. Conna sa tó tú Steffi. Tá mé go hiantach. Tá mé ag smuoine cadatá stí. Wow! Féilacán. Caithfí mé iad a gháil. Téimiis. Seo ar seans déireanach dátha. Obair fuairna iontach. Ó, a chalíní a ríis? Fíor chairde. Ba chóir a bheith le chéile. Ceart go leor a chalíní. Cruthí sibh gur fíor cháird a sibh. Is féidir libh imirt le chéile níos. Diagwich, Steffi. Diagwit. Ba wadlam an lista le déanamh seo a chur láthair duit. Steffi seo do phlean don lá iniu. Dul ar scoil, glansús do bhréagán. Ní na gréthe agus dul chuig an bhíochlór. Cod, an bhfuil seo go léir domsa? Tá, áh mór ort. Ach níl fón arm dul ar scoil na gréthe a dhéanamh, má bhréagán a glanna agus dul chuig an bhíochlór. Se, is smuoinmh má é sin. Ceart go leor a ghuoine éistigi. Iver a hain, caithfí tú na gréthe a ní. Ó, ceart go leor cínsa. Iver a dó, tá seacáil fiaclóireachta agat. Ó, mise, ceart go leor. Iver a trí, caithfí tú do bhréagán a glanna. Ó, gan 5. Iver a ceathair, caithfí tú dul ar scoil. Ceart go leor, gan 5. Agus tám chun imirt. Feici mé sibh níos déine a ghuoine. Slán. Tá am sugartha ann inis. Tá an saoil go maith. Diagwich, Steffi. Diagwit, Eva. Ó, dála an scéal, Steffi. An raibh a is agat go bhfuil ordástál bliantúil agan iniu? Tástal? Ó, a lehéid. Ó, cinsa. Tástal an Jacker. Tosíonn de hástáil inis. Ó, tá an ceann seo éasca. Smuoinmh. Cad é seo? Steffi, níl cead agat camiléireacht a dhéanamh ar an tostáil. Tom ag ghlacha leis seo. Míthart. Míthart. Steffi, is fé seo. Ba chóir dit stadir níos fearr a dhéanamh an céad uair eile. Seo dit Steffi. Dorira? Tá. Nach bhé
féadfá grád níos fearr all an tostal. Mátá tú ag iri rud éigen a dhéanamh níos fearr, déana é féin. Ó, an é sin an chuia bhfuil tú ag loirt lumanis? Ceart go leor. Sha tay tay, tay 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 tay. Hey, Kadata or Yain of Agat and Shin, Tom Eglana Susan Show. Knock Vekan to Steffi. Stad Locker Bone, Isid Shum of Raygon, Carrot Galore, and Shin Glane Fane, Steffi. Ho, Shin Alon Greyha. Carrot Galore, Zainamish A. Up she. O'Neil, ni round man shop. Rick. Fiaclor. On Kate Client Ella. Tá sé antábhachtach de chuid fiacla a scuba chun cús a chus. Ba chuir dit a bhá a thuirt de chuid fiacla agus de gumí Steffi. Anis, déanamh féchant de chuid fiacla Steffi. Osco go deas agus leathan. nó bíal aga ort, táiráid. Huh? Oopsie! Hi, no ré, Steffi, bí cuaramach. Oh, tá brón a gad. Cad a hála? Steffi! Tá dad ag teacht. Sin áit bhaith le dul a bhullach. Steffi, fáin chiisten ina praseach. Céin fá go bhfuil na míasa go léir an urlár? Tá brón a gad, glanní mé sús é galam. Ceart golóir, Steffi, credim hu. Níl éon am susa an uair seo. Steffi, wait a minute! A ghuiní, ní féidir libh aon rud a dhéanamh i gceart. Gach tástáil a thug mé díobh heb uiribh. Steffi, ba wahlum rud éigen a chur ort. A gad an bhfuil tú ceart go leor. A gad an féidir leat mé a chlustáil. A gad an féidir leat mé a chlustáil. Ó, ara. Caithfí mé é seo a réiteach agus má lista le déanamh a chríochnú lum féin. Mahu, Steffi. Amoja. Oscar go bhéal. Tá gach rud ag breathnú go hinnta. Tá de chuid fiacla go bra. Ná déon dearmid de chuid fiacla a scuba gáhar sa lá. Cínta, go raibh má agat a ghuchtúir. Steffi, feach nóméid, bhí sé cosúil go bhacha mé a chuig chóptíad.
A chuig cóp díamsa? Tá saoíocht iontoch agat a gads féach, críochnaí mé mo chuid tasanna go léir. Mahu, Steffi! Búlan freigracht agus iireacht I gcónaí leisciúlacht agus clásanna. Is bralum or maliúcháin dinosaur. Tá sé seo chomh fionóir. Amlón, Indominus reg. Num num num. Am le hithe Allosaurus. Num num num. Daha alij tá ar Stegosaurus I bhfad níos lú ná Indominus reg agus Allosaurus. Tá smaoinemh agam conas é a dhéanamh níos mó. Cod, dinosaur. Dinosaur. Oh ná, tá ar dinosaur I ngach áit, caithfí mé mo chhlaat dríochta a fháil ar ais sulas scriosann siad an teach. Sin é Stegosaurus, bhí plátaí móra cnámh ar a ghrim ag Stegosaurus. Tá sé ag obair. Cuirmis Stegosaurus ar a áit. Fuair dinosaur tuairdom an slat dríochta. Seo é Allosaurus, mhair sé 150 milliún bliain ó shin, ciallaíonn an tanam Allosaurus leirt éagsúil. Tá sé ar cheann de na dinosaur is cáiliúla a itheann fiol. Écht. Fuair mé hu. Tógfamid ar ais hu. Seo é Bajadasaurus. Níla is ag aon duine céin fá around na spící sin ag teastáil uhu. Tá Bajadasaurus ar cheann de na dinosaur is aisteach ó thaobh cuma de. Taimish ar ais Bajadasaurus. An bhacadú sin ó mó seo é Spinosaurus annathe as a ghrim a seach trí ar fad, mhair sé thart ar 100 milliún bliain ó shin. Aha, fuair mé é. Taimish ar ais hu Spinosaurus. Ho, seo é Gryposuchus. Ní dinosaur é Gryposuchus ach crugal olmhór atá imethe in éig. Ceart go leor, déanamais é seo. Écht. Fuair mé hu Gryposuchus tá sé in amdul ar ais. Whoa, seo é Parasaurolophus, tá an dinosaur seo cáiliúil as a chrast ada. Sha Dairy Lynn. Ceart go leor dino Taimish. Cá bhfuil na dinosaur ó an sin. Féach air seo bhó is é Tyrannosaurus é, ciallaíonn a anam leirt scith mar go raibh crúba olmhóra suas le trí aige. Yes. Fuair mé hu, Taimish. Ar chúla tú sin, tá sé ag teacht ón seomra sí.
By me arash kugat in nomade. Woo. Cod arish ni fager. Seo é an Mosasaurus, ba chrachador agénach é an Mosasaurus, ach ní dinosaur a bhí ann, reptil vara ulvor a bhí ann. Taimish isteach thu. Cod ceann ella. Whoa Triceratops. Cílíonn anam Triceratops ai trí aircach go litrúil. Gá ceann mhór os cion na súl agus ceann níos lú ar an srón. Bhí sé ulmhór thart ar trucha trí ar ad, de trí ar airde agus déadí sé sús le a dóhéag tonna a bheá. Forméid de Triceratops cuirmis ar as thu. Cod, cá bhfuil sé ag teachtas. Ho pterodactyl. An rawa is agat nach dinosaur iad na pterodactyls is reptili etilta iad in náríra agus banan siad le grúpa ar le ar a dugtar na pterosaurs. Cuirmis ar as thu. Ho. Is a Brachiosaurus a whoa, a lehaids the winál fada. Déithe Brachiosaurus dilóga a ithe ó chrainn sús le ceathracha trí ar airde nach bhéide dinosaur eile teacht arthú. Tá sé intach. For mé thu, cad ar chúla tú sin? Seo é an Indominus reg, is dinosaur fictionúil é ní dinosaur fear. Woo. Tá tréthe marfacha aige cosú le neart inslacht, camógiacht agus masc hermach. Cuirmis ar as thu. Seo é tré. Cower. Ceann eile. Ri alish fecum ceann eile. Steffi, ná bíoh imní uiribh a ghuoine táman seo chun cabhrú. Tá, cabhraí linn topi. Fel, go ma agat Steffi. Steffi, ba helg ágúil é sin. Ná bí bortha téimiis ar asháile. A ghuoine ná déanaimis praseach de bhéideanna na dinosaur níos mó.
Ó, Kinsa. Ban nóméid tá Brachiosaurus iri. Ceapam gur dhearmid mé é lasmuoi ó ní. Oh, a yearwol. Dinosaur.